Vippayuttapaccayoti. Rūpino dhammā arūpinadhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Arūpino dhammā rūpinadhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Atthipaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Okkantikkhanti nāmarūpaṃ aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānā nāmarūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissaya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Natthipaccayoti. Samanantaraниruddhacittācetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ natthipaccayena paccayo. Vigatapaccayoti. Samanantaravigatacittācetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ vigatapaccayena paccayo. Avigatapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Okkantikkhanti nāmarūpaṃ aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānā nāmarūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissaya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ye tattha tantā taraṇā ettha lokantare vā, brahmabhummā ca devā guṇagaṇagaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ, ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto, santo santosahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmano, yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ, sabbe tānumoditvā samaggā sāsane ratā, pamādarahitā hontu ārakkhantu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā, sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano, anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā, manussato vā amanussato vā, aggito vā udakato vā, pisācato vā khāṇukato vā, kaṇṭakato vā nakkhattato vā, janapadarogato vā asaddhammato vā, asandiṭṭhito vā asappurisato vā, caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkura-ahi-vicchika-maṇisappa-dīpi-icchatariccasūkara-mahiṃsa-yakkharakkhasādīhi, nānābhayato vā nānārogato vā, nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati gijjhakūṭe pabbate. Atha kho cattāro mahārājā mahantiyā yakkhasenāya mahantiyā ca gandhabbasenāya mahantiyā ca kumbhaṇḍasenāya mahantiyā ca nāgasenāya catuddissaṃ rakkhaṃ ṭhapetvā, catuddisaṃ kumbhaṃ ṭhapetvā, catuddisaṃ āvaraṇaṃ ṭhapetvā, bhikkhantā āraddhiyā bhikkhantavanākevalakappaṃ gijjhakūṭaṃ pabbataṃ obhāsetvā, yena bhagavā tenupasaṅkameyyuṃ, upasaṅkamitvā bhagavantamabhivādetvā ekamantaṃ nisīdentu. Tepi kho yakkhā apekkhise bhagavantamabhivādetvā ekamantaṃ nisīdentu. Apekkhise bhagavatassa te sammodhentu sammodaniyaṃ kaṭattāraṇīyaṃ vidhiṃ dhāretvā ekamantaṃ nisīdentu. Apekkhise yena bhagavā te niccāli paṇāmetvā ekamantaṃ nisīdentu. Apekkhise nāmakutaṃ sāvetvā ekamantaṃ nisīdentu. Apekkhise tuṇhībhūtaṃ ekamantaṃ nisīdentu. Ekamantaṃ nisinno kho vessavaṇṇo mahārājā bhagavantaṃ etadavoca: Santīhi bhante uḷārā yakkhā bhagavato apasanā, santīhi bhante uḷārā yakkhā bhagavato apasanā, santīhi bhante majjhimā yakkhā bhagavato apasanā, santīhi bhante majjhimā yakkhā bhagavato apasanā, santīhi bhante nīcā yakkhā bhagavato apasanā, santīhi bhante nīcā yakkhā bhagavato apasanā. Yebhuyyena kho pana bhante yakkhā apasanāyeva bhagavato, taṃ kissa hetu? Bhagavā hi bhante pāṇātipātā veramaṇīyā dhammaṃ deseti, adinnādānā veramaṇīyā dhammaṃ deseti, kāmesu micchācārā veramaṇīyā dhammaṃ deseti, musāvādā veramaṇīyā dhammaṃ deseti, surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇīyā dhammaṃ deseti. Yebhuyyena kho pana bhante yakkhā appaṭiviratāyeva pāṇātipātā appaṭiviratā, adinnādānā appaṭiviratā, kāmesu micchācārā appaṭiviratā, musāvādā appaṭiviratā, surāmerayamajjapamādaṭṭhānā, tesantaṃ hoti appiyaṃ amanāpaṃ. Santīhi bhante bhagavato sāvakā ariyañāṇavannapaṭṭhāne bhattāni senāsanāni paṭisevanti, appasadāni apanikussāni vijitavattāni manussarahassayakāni paṭisallānārāmarūpāni tadassāni uḷārā yakkhā nivāsino. Ye imasmiṃ bhagavato pabbajane appasannā, tesaṃ pasādāya ukkaṇhātu bhante bhagavā āṭānāṭiyaṃ rakkhaṃ bhikkhūnaṃ bhikkhunīnaṃ upāsakānaṃ upāsikānaṃ guttiyā ārakkhāya avihiṃsāya phāsuvihārāyāti. Adhivasesi bhagavā tuṇhībhāvena. Atha kho vessavaṇṇo mahārājā bhagavato adhivasanaṃ viditvā tayaṃ velāya imaṃ āṭānāṭiyaṃ rakkhaṃ abhāsi. Vipassissa nāma, cakkhumantassa sirīmato, sikkhitā